To, pini abangke pherangke atum alongsi neli abangsi kahumri damthu jo. Lasi la TV9 News apherangke Solomon Engleng, alangliphan arjuji. Lasi la arjuji aphrang la labangso channel kelang arat atum aphan sitame, nangtum kelang lang apot, nangtum aphan chorolo, ning chingduklo, kardom pilo, kardom. Pini neli nangliphan nangkarjuji alam ke lahenlo. Penang arni apor, Surjya Rongphar alangli media atum aphan ingcham pu kipu aphuthak, nanglitum media atum alangliphan kopilo lamvoi kipiji, mate alangliphan kopi angdenglo alangliphan nangtum kamatha, labangso alam kadokave labangso channel along kelang arat atum aphan lapen Karbi solangdo arat aphan lapen media akorte an aphan nangli kopi a-message lo alangtum pen kachipiji lapen labangso a-Surjya Rongphar aphan nangli kopilo alangliphan kipuji, to nangli ahin pen puitha Engleng sangho. To, chorolo, pini lapu chinghon asar lo alangli neliphan labangso aphuthak, Surjya Rongphar pu. Alangli nelitum media aphan, alangli kani Facebook along, media along alangli nelitum aphan nangkiputot, nelitum aphan aphu ave pu he, alam nelitum aphan ingcham pu he, alam nangkipu. Labangso aphuthak jasemet alangli neliphan nang-arjulo pusi neli labangso alam mate labangso message neli kipi kangtung ke lahenlo je, nelitum media atum aphan alangli ingcham pu nangkipu lapen aphu ave pu nelitum aphan nangkipu ke alangli konat aron pensi nelitum aphan nangkipu do. Just media atum lapen journalist atum ke latum ke ajat akesung along setame nelitum ke dun nangji. Halabangso kesung jongsi nelitum rat aphan jongsi nelitum pachetak te pachinine lapu tangte komatsi halabangso monit akesung lapen akeduk chinipo. Lapen ba joike joivan akam pu sitame, ba kepachetak nangji pu sitame lake nelitum akam. Nelitum aphan ke India kali world angbong pensi nelitum aphan ke free speech. Mane nelitum aphan ke, mane kepachethang ke nelitum aphan ke free nangpidet. Tangte nelitum aphansi lake dhorok nelitum Karbi Anglong a-media aphan kalilo, lake world media atum aphansi alangli kapinremlo. Apotsi neli alangliphan message kipiji mate nelitum media ahin atum aphan just message kachipi kangtung ke lahenlo. Jarli ke ilitum aphan halabangso Surjya Rongphar pu alangli ilitum aphan media atum aphan ingcham aphu ave pu nangkipu. Halabangso aron alangli konat penlo. Je alangliphan ke ilitum media atum aphan alangli map nangchehangvek nangji labangso alam lake. Athema nelitum ingcham pu, nelitum konatsi nelitum ingcham pu nelitum aphan nangtheklo. Labangso aron abang, labangso abang nelitum ingcham pu nelitum aphan nangpu apot konatsi nelitum media atum ingcham pu nelitum keklem kedo. Labangso alam abang nelitum aphan nangpeklang nangji. Lapen nelitum media atum aphan sitame nelitum angton a-media atum aphan sitame just neli kapachini ke lahenlo. Surjya Rongphar alangli kopima alangli media atum aphan hanglongle. Labangso alam jongsi alangli nelitum media atum aphan jongsi labangso alam nangchesikar ketik, map nangchehang hetik ke lapen all media sitame alangli along damri pusi neli kadokave media atum aphan sitame pachini alamthe ke lahenlo. Alangli ilitum aphan ingcham pu apotsi ilitum ke ingcham tahailo. Apotsi alangli monit keme apotsi alangli along ke ilitum ke media le nanghang sitame alangli along ke ilitum kedunji aron avelo. Alangli kopima ilitum aphan pitha pu sitame alangli ke, alangli kaningje alam an ke ilitum ke kipiji aron avelo. Athema ilitum aphansi ingcham pulo ke. Ingcham pu apotsi alangli along ke ilitum media atum nanghang sitame alangli along abang ke damdedet nangji lapen boycott det nangji pusi neli ahin, media ahin pen sitame neli kadokave solangdo a-media atum aphan sitame neli choningrilo lapen pachinilo. Alangli lapuson ilitum aphan nangkipu, lapuson nangke-oinai alam ilitum aphan nangkipu, a-ot-e alam ilitum aphan nangkipu apotsi alangliphan sitame ilitum boycott vek nangji. Lake boycott vek nangji pu pu idam the abang ke alangli along ilitum media atum damdedet nangji. Alangli ke inut EM lo. Tangte alangli inut a-EM jongsi ilitum aphan ingcham pu nangkipu pulo tangte alangli kemesen amonit ma? Alangli kemesen amonit kalilo lake. Langdamlo pu tangte. Baduta media amonit aphan ke ingcham aphu ave, aphu tarlok ave, bang mekkri meklang ahut lapuson dia paklangdun pu. Bang mekkri meklang ahut bang kesung. Tangte halabangso kesung ke akaprek kesung kali de. Nangli langdam iktha. Lalo. Ilitum Karbi amonit aphansi bang nangkapathipi. Dei, pathilotlo. Ante hala ta inut amonit do. Alangli BJP along ke alangli inut akeja abang lo, halabangso Aroverson Ronghang ta. Kakojan along ke alangli ta inut amonit lo pusi haladak asor pen ta pachinilo. Tangte kopi apotsi alanglitum BJP atum alangtum EM lo. Ante CEM atum kopisi vangvedet? EM, CEM atum pi apotsi vangvedet? Surjya Rongphar ta alangli along vangtha ante. Ante alangli ingcham amonit keme lo ante alangli nelitum aphan media atum aphan ingcham pu nangpu. Labangso alam aputhak. Lasi jasemet abang ke alanglitum, neli patumi sitame neli damlo dunlo. Labangso media along. Sitame BJP a-leader atum badu tame atumi moidang pi ahut badu ta dam abang ave. Dun abang ave, humri dun abang ave, CEM ta vangtha, EM ta vangtha. Tangte alangli Surjya Rongphar ta vangra, vang tame le. Hala. Ma pulo dei. Hala te. Hala EM ta vangtha, CEM ta vangtha. Athema alangli tame ladak Kakojan along ke inut BJP along Mondol Committee a-secretary lo. Okay. Tangte alangli along kopisi alanglitum damdedetlo. Dei, tangte nelitum media atum aphansi ingcham pu nangpu ke lake chokche. Athema halabangso mekkri meklang hala kithi kejang bang, kithi kejang along jongsi pachetakpi un-e pute komatsi alangliphan rap abang dopo. Lake ilitum Karbi akhei aphan chot ta kali nelitum media atum ke lake ajat along sitame nelitum kedun nangpo. Nelitum methang agari jangthu chethai mo ave sitame nelitum kedun nangpo. Lake to alangli nelitum aphan ingcham pu nangpu abang ke chokche, lasi media akorte kedo-an atum sitame alangliphan ke abang ke ilitum abang ke boycott vek nangji. Athema ilitum aphan la-an nangkelangrem, ilitum aphan la-an nangkipu apotsi, alangli along abang ke ilitum media atum sitame damdedet pen news piponpedet nangji pusi neli ahin pen tame choningrilo. Lapen puthot alangli rong aso chot sitame neli along kevang apot sitame chorolo, lapen puthot alangli pini kaningjeji dolang tahai mene, lasi alangli rong aso chot aphan sitame neli apor pithulo. To pini labangso alam aphuthak jongsi ilitum Karbi atum ke kachingri pu abang ke meme chingri tong thekthek titik lapen ilitum ke ajat a-committee sitame bang tangking edet pangtherlak titik. Lasi non nangli ahin pen pulo, alangli along, alangli kenangji ason anta media pachethang longlelo lapen media korte atum dam nangnelo pu daletum labangso ka-boycott along pen komat-me akorte abang kamatha aklong kelele pen alangliphan ako media pachethang pithudet pote alangliphan kopilo nangli ahin pen puthuji? Neli ahin pen kiputhuji abang ke lake pulo putangte alangli ke alangli along mane angti kechodun chot abang lo. Athema media aron ateng pen damdedetlo. Athema ingcham pusi nelitum aphan nangputangdetlo pusi lake alangli along ke kedamji ta aron avelo. Lapen hala kedam abang si pulo putangte mane alangli lake chokchedetpo. To, chokpo. Neli nangli along nangkehumri nangkok athe abang ke isi neli ning duk alam si ne nangtum media along kevang he. Nanglitum media aphan ta isi ning nangcheduklo lapen hala non kithilot la itum akorte Welson Ronghang. Labangso Welson Ronghang alam angbong setame neli asap o ning iduk dokoklo. Athe kopilo? Alang business keklem pen, kopine kechokche kelele angbong pen kithi lata dhuri lor thekthe. Dei, la kopilo ne kosonlo ne to la thilotlo. Ante labangso kithi aputhak ta alangli politic along ta BJP alongsi kedo lapen BJP along ta alangli inut keja abang. Pulotangte alangli BJP amonit lapen BJP amonit puvoiphit tame alangli opor ala dei, mo pen a-Surjya Rongphar ke alangliphan hai la. Kalang la. Ante alangli lam alangli kam labangso kepachethangji, rat papachiniji, alangli keduk kesung, alangli kithi kejang, Labangso alang kepachiniji aphansi nangtum media atum ke kedam. Ante kopi apotsi halabangso Surjya Rongphar ke ingcham pu kepudun athema. Lake nanglitum media aphan ta ning duklo lapen halabangso Robertson Ronghang aphan ta mane ning chodunlo, ning chedonodunlo. Laso ajoine neli ning chekhang-e si nangtum media along kevanglo. Lasi Surjya Rongphar alangli labang ke neli ahin pen amat ta ning kangsam avedetlo. Ning kangsam ave pudamji abang ke, to kopine lake ASDC a-worker chot ba kone Congress a-worker chot ba nani APHLC along a-worker chot. La apotsi lake political alamsi laso Surjya Rongphar ke padamjuilo. Lata ison koithu meji. Non ke amethang aso, amethang aporiar, amethang aparty aphan kerap thu abang aphan ta perap longle pulo tangte alangli ke kosonlo. Lapen ison chuni kaningje damji dothu. La thekthe tik ke monit atum aphan kepu-an vetlo. Mo kithi ahut tangka ingkoi thomkep bak, suri hini kethom bak thon nampo. Lahenlo ma kerap. Lahenlo ma ale kelongji monit atum. Neli labangso alam ning dok di. Neli kepudamji alam abang ke thithe aphrang, sungse aphrang, kepasung jokplotji aphan, kepethi jokplotji aphansi kam klem nangji. Thilot aphi humri dampo, poisa tekangpo, suri throksi nerkep, lahenlo ma monit achethe anamlo ma. Lahenlo ma monit akai anamlo ma. Pu-an vet kali don atum. Saisi sorkar ahin pen nangtum keklem kedam bom nang keruling bom atum ata. Ne lapuson ke kalidet nai. Kapacharvo jokplotji aphan khei apor khei pacharvo jokplotji aphan lapen itum pirthe ladak kimi kechok nangji aphansi nanglitum alongsi bang kam nangklemdunlo. Ante alangli kam keklemvek, kam kechetoivek. Alang pohai aphan, alang pohai akai kejang ahut anta nanglitum kerap ketudunji aphan apor pipe. Apor pipedetlo media atum aphan tahai ingcham papaksi pudun kopison aron akamatha dam ma la Surjya Rongphar sangho. Nangli inut amonit, inut akethek, inut akere pule nangli so, nangli su, nangli jati, nangli poriar lo. BJP along selang kam klemvek. Non nelitum ason abang ke lake le puthume, lake BJP amonit le, lake Congress amonit le putai nelitum rong aso kachijong kechelon. Thang bujije pulo. Nangtum kebuji atum abang ke kopi apotlo te. Non ke BJP amonit aphan amat. Nanglitum kerap ketovek nangji si ako halabang kerap pota parap longde. Labang halo akechokche kethenei thepik khangjanglo. Karbi ahutur lo neli napumji abang nangli dun ke Karbi ahutur lo pusi neli kepudetlo. Athe lang-et ha, pathu-et ha, tolona-et ha, tarlip-et ha. Nangli kaningje dam konat otharai lo labangso. La ave. Lapusi neli media along ta nanghumri thusetlo. Ko-an jo. Kopine nangli kaningje dothulang ta ningje tame. Neli kepudamji abang ke lahenlo je halabangso amonit ke pathi nang pusi alanglitum abang ke matha ronglo. Mane halabangso amonit ke pathi nang. Jongsi media jongsi pilo putangte nai koi ke netum BJP atum aphanlo. Netum Karbi Anglong keja atum aphanlo pusi alangli ke mathalo. Tangte koike te. Koike te lake alangtum aso, alangtum aso pina ke. Lake netum ke hala ke Karbi akesung apotsi Karbi chot kailo bang aso le kesung sitame netum media atum ke dun nangpo. Dun nangpo. Lake netum aron lo lake. Netum aron ke lake netum ke ajar akesung along sitame netum ke dun nangpo. Dun nangpo. Athema laso akesung ke lake keheno ne akesung pu nang mati di. Pran ke-en akesung pu nang mati di. To, la ta choklo. Laso pu ente kopi apotsi la ta alangtum BJP amonit vek BJP a-party dak Duarbagori leader atum akethek akere pu kachekrong atum ta kopisi labangso justice kehang kepesik lapen latum hanghedetlo, latum aphan non theklongle pinlang. Theklongle. Labang ke neli ta chinine pinlo. Mane alanglitum kopi athesi dak Duarbagori BJP atum ta leader atum dolo, sitame alanglitum pining anta angho pen ningjeje asonsi mane theklong. Arnisi Sarkoi Rongphar alomso cheklangdun he. Pen hala memorandum pine kepi ahut sitame alangli dun. La alangliphan ke choro nangji. Alangli abang labangso abang mate dunlo. To pini ke apor ta, apor alam do jo. Pini ke lapu-an le ingtonkok lonang, lasi la kelang arat atum aphan ta mane matha dam Kali kalang parlin parlo ekdom matha-et tarlip-et tarlip-ik pemit hapusi la kelang arat atum aphan neli ahin pen choningrilo. Lasi pini ke nelitum lapu-ansi labangso alamthe ington-ikkokpo. Kardom. Kardom.